Susoqartoq una? Ai. Kingumut inimi tarrajuttumi isersimaarpugut. Ila susoqarnersoq paasiuminaakkaluassusia. Ersinartulersaarfigeqqinniarpatsigit. Tassalu ersinartulersaarniartoq isersimavoq Hanne Christiansen. Pulaartoreqqinniaratsigu ullumikkut. Ingititaarniaritsi, ersisaarnialeqaatsigit. Nitakinna. Qujanaq. Siullertut kammalaatima oqaluttuarinikuusaa ukiut kingulleq pulaarluni uatsinnut. Sanasutunut ilinniartitsisuugami. Taava ilinniartuuterpassuatillu oqaluttuaqattaatitallassimagami soraarnerup kingorna suli anianngiffiup nalaani. Oqaluttuaqattaatereerlutik illarsaarluni oqarsimagami. Ilaa maani ima aliortuarineqartalissaqaanga taava illarrallutik ilinniartuutitillu. Taava taassuma kingorna ullut qassit qaangiuttut ilinniartut ilinniagasserisarsimagami tassani atuarfimminni unnukkut. Taava ilinniagasserillutik ataaseq ilinniagassererujoorluni suliaqarsuataaruttorluni tusaalersimagamiuk allaffiata eqqaani inersuarujussuusimagami taava nerriviit takananiillutik taava iikkakkut ima pisuttarfiisalerlugu, ungalulerlugu, taava allaffeqarluni, taava kisianni suna tamarmi ersiinnarluni, ungaluunnaqarluni taanna kaanngitaa. Taava allaffiata eqqaani qanoq isiliivippalullutik illarpalulersimagami taanna kammaga. Nipaaguaq ersarilluni ilisarnarluni. Qungujoreerluni tunumut ila matuersaataanulluunniit allaat tamarmik ersissimagami. Natermut tuppalunneri, amuarpalunneri tamarmik ersillutik. Qungujoreerluni tunumut qiviarsimagami. Tappikungagooq allaffiup tungaanut qivialeriallarami. Tarrajuttuinnaavoq. Illarneralugooq suli tusaallugu. Taavalu taakaniittuuguni, timitaqarluni taakaniittuuguni, qulliit ikittussaalluni sensoreqarami qulliit. Qianngarmik aniartorsimavoq poortueriarluni, aapparminullugu sianeqattaaraluarluni akissanani. Aniartorsimavoq suli illartut tusaallugu, ersarilluni. Anisorlugu aatsaat mobilit aappaata, qanoq biilinut ikeriallarluni mobili aappaata tigorpallallugu. Annertoqqutiginiarlugu angerlarsimalluni. Taava suliartoramik ataasinngornermi. Taanna ilassiorsimagamiuk. Taassuma qiviarumanagu. Suli taanna tusaasaminiilluni takorusunnagu. Taava oqaluussimagaluarpaa kammalaatima. Massakkut ilumoortuuvunga uangaavunga. Taannalugu naamik. Ersarissimagaarmat misigisani tassa naluara qanoq sivisutigisumik kisianni ulloq taanna siulleq qiviarumanagu amiilaaqqalluni suli nipaat tusaanikuugamiuk. Taava taanna kammaga oqarluni. Oqaatigut mianersortassavagut. Ila ikasaraluarluni kisianni taava ilaarlugu nipaa. Kiarsuummitaat tusarami. Qanorlimi nalunagu suli uumasukassaq. Ja. Aamma umaattoq. Inspektør Bakkimiikkallaratta, nutseqqaarama ajunngeriarluni. Uanga siulliullunga nutserama anaanakkukka Aasianniittut. Anaanama suliffimmini illup attartuligaa, nutserama siulliullunga. Taava erneralu. Ernera taama 2002-mi nutserpugut. Illuinnarmut Luxumut. Taava pisataqaavinnginnama ullut siulliit anaanama tikinnissaata tungaanut. Siniffissaannaqarlunga fjernsynera tassa taava engangsini atortulersorlunga nerisarlunga. Kissariikkanik pisisarlunga taamannak. Ajornanngittuinnarnik nerisassaateqarlunga. Ajunngeriarluni ullut taakku siulliit pisataqarnata nuannerluni. Pisattagut tigoorareerlugillu anaanaga angalaannaavittuugami qaammaterpassuarni soorlu ulloqassiaraannaat angerlaruni taava aallaqqassooq ataatsimiisitsinerit kursusertitsinerit angalaannaavittuugami taava uanga kisimiikkajukkama ernera mikisunnguaq inoorlaannguaq ilagalugu. Taava pisattagut tigoorareerlutigit iniuna inisseqqagatsigu igaffiup eqqaralannguani akiani ersiinnarluni. Taava nerisarfik ikani anginertaani qanoq ini aappaaniilluni. Taava pisattagut tigoreerlugillu anaanaga aallaraangat unnukkut soorlu fjernsynerujoortillunga ernera saninni sinittoq. Fjernsynerujoortillunga igaffik taartuinnaasarami qulleq qaminngalluni. Taartuinnarmi misigilertarama isigineqarlunga. Nikikkuma pissiffigileraanga, kamaffigileraanga. Taava nerrivimmi mobili. Tigunissaanulluunniit ersigilertarlugu. Nikinnik ajuleqqaariarlunga nukissakka katersoqqaarlugit. Mobili tigoriarlugu nukannut anaanannulluunniit sianertarama misigisimavunga imannak. Oqaluutilaannga innariartupallalerpunga qulleq qamillugit taava innariartortarlunga. Taava ullut tamaasa taanna misigisalerakku, unnuit tamaasa, inimiinnerit tamaasa taanna qaammatit qassit arlallit immaqa pingasut sisamat iluanni pisatagullu tigugatsigit. Taava taamaattuaannaaveriarlunga. Taava taamaalluni ulloq qaammat ataaseq missaa qaangiuttoq. Malugileriataarakku. Oo, qaammat ataaseq, oo. Qaammat ataaseq iluani. Ersinngilanga, taartuminngaanniit isigineqanngilanga. Nuannaatsattorujussuullunga anaanagasaakkakku. Uu, anaana. Qaammatinngorpara ersinnaannga unnukkut kisimiillunga. Anaanaga oqaleriallarama. Aa, eqqaaniarlugu puigoriga. Suna. Ima, tikinnikuulluniuna ajakkukkalu feesteramik, taava illoqarfimmeereerlutik, angerlarami unnuakkut, imerniartarfimmeereerlutik, angerlarami unnuakkut, igaanigut sinnereqqaarluni innartarami feestersimatilluni. Taava igaffimmi nererujoorluni, igaffimmi ingilluni, nererujoorluni, aalakuujusaarluni, misigititaaleriataarsimagami, nikippat kamaffiginiarlugu, taamatut taqikkiartorluni, taava ataatarpooriarluni eqqarsaataannarmini oqarfigisimagamiuk. Illit inuunngilatit maani, maani najugaqanngilatit. Uagut najugarput angerlarsimaffipput una. Maaniinniaruit ajoqutaanak maaniissaatit. Uagut ataqqisariaqarpatsigu maani ineqaratta, timeqarluta maaniikkatta. Tassanngaanniillu taanna misigissaarsimagiga. Takkuma aliortukka aamma tusaasarsimasukassaapput. Taava kisianni unartaa eqqumeeqqutaagami soorlu assersuutigalugu. Taassuma kingorna aliortorneri allanngoramik. Soorlu. Mattattornikkaarujussuugatta taamani mattaateqaannaavittaratta. Taava mattattorluta ja nukagalu, taava ernera palloqqasalernikoq natermi pinnguani. Natermi palloqqasoq. Mattani mamarsakuttooriarluta naammatseriarama uanga asakkiartorama. Taava imaakkami igaffik ini, taava ernera uani palloqqavoq igaffimmi nuisaannarluni. Taava ugguuna kaangikkooraanni sinittarfik, nukkama sinittarfia. Taava siumuinnaq anartarfik, taava qalianut tummeqqat. Taava tarrarsuummi qiviaruma tummeqqallu kaanngilu nuisaannarami. Oqaluuterujooratta ungasikkaluarluta nukagalu qaporujoorluta assakka asallugit. Qummut qiviarlunga nukaga tarrittoq sinittarfimmut. Ima, oqaluullugu, qanillimmammi nipikinnerusumik oqarfigigakku. Akileriallaraangat igaffimmi. Haa? Sinittarfimmi isertutit takuakkit. Maanngaanniit nikinngilanga. Qernertorneq tarlatta takugakku. Naa quilerta aqqut saneqquttussaallugulu taqqamungarniarpoq. Arpaannaq nukannut taava taassuma kingorna soorlu fjernsyni ikillutik. Nammineq ikillutik. Taava ernerajunaq qimattalernikuullugu sinittoq. Sininnerani matu ammalaarlugu inimiittaleqqammerlunga. Sapernikuugakku sivisuumik. Taava allilaareersoq. Imaattoq. Sinittut tappikani fjernsynerujoorata anaanagalugu. Taava nukaga innariartorami, siulliulaarluni. Taanna taamani GU-mi atuarnermini innajaartarlunilu pigami. Taava uanga aqqarneq eqqaani innariartussallunga. Tummeqqakka majuaruma matu siulleq. Sinittarfipput. Matoqqasoq. Matu ammarlugu qulleqaminngasoq. Taava imaalluni nukaga, anaanagalu sinittarfinni paarlaannikuusoq. Taava qalianiilluni taava aamma nukaga. Taava imaattoq. Ullaakkut makikkatta qinngaralugu sooq qulleqameriarlugu matusimaneraa ernera sinittoq. Uffa nillersinnaaniassammat, anaanaarsinnaaniassammat qulleq ikumatikkiga ila taamatut. Qiviaramik ima. Naamik innariartorama ikumavoq matu ammaannarpoq. Taava eqqarsarnaasallu. Kiamik taama matugamiuk qamillugulu. Taava taamaalluni badekareqaratta angisoorujussuarmik innangasinnaagatta badekarerluta. Nuannersorujussuugami. Taava anartarfimmi qulaaniikkami igalaaq kisianni itsuanisaaraluaruttaluunniit takusaqarsinnaanata kisianni igalaajulluni qanormaa kipparissuaqqanik imaattuusattut. Qiperukkat, qiperugaasassuit. Taamaattoq. Mosaik. Aa, taava imaattoq. Taamaalluni arfininngornermi fjernsynerujoorluta anaanagalu. Ernera immaqa kingulliarsimassaaq taamani, kingulliarnerata nalaani. Fjernsynerujoortugut inimiittugut. Nukaga uffarluni nillialerami. Annersuaq! Kasuttoqattaarfigiunnaarniannga! Taava uagut iniminngaanniit imaattoq. Maaniippugut. Naamik pujortartarfimmi taamanikkunni paarliit pujortartarfigigatsigut. Taava paarliorniikkami taanna igalaa. Igalaa. Naamik taqqanna inoqanngilaq. Jau, assat takuara kamalluni puulluni. Anillappoq suli assortorluninnga. Sivisoorujussuarmik assortorpaannga ukiorpassuarni. Illinut assassuit takuara ilisarisinnaavara uffa imaattoq. Assat takuneqarsinnaavoq kisianni takuvissinnaanani qanoq pinerpoq. Taava kingornatigut GU-mi kollegialerami. Taava kollegiartoq soraluara tukkusarami, soraluaqqaatiga. Meeqqanukaassilerlunga ullaakkut soraluaqqaatiga atuariartortussaq atisalersorluta. Ilaannikkut nukaga ullaakkut aggertarami, tiimii apeqqutaallutik. Taava ulloq taanna aggertussaasoq. Ernera uanga atisalersorlugu. Taamanikkummi ernannguaq mikisunnguugami. Matuujuna, silarleq, taava paarlerujussuaq taanna pujortartarfik, taamatut igalaanik imaattoqarami. Matoqarami. Qisunnik assiaqqusiisaannarlugu. Taava soraluara atisalersorluni kasuttoriataarami. Assat takusinnaallutigu soraluaralu. Soraluara toqqorami imaattorluni. Atsaaqqanigut tupassaarniarpaa. Toqqorluni. Taava uanga imaalla. Oqassuunga peqanngitsutit. Tassa tupassaassagami. Isertoqaranilu. Taava oqaluuteqarpoq immaqaana atsaara toqqortoq paarlerneq taqqamani. Paarlernilu inoqarani. Skaavillu ammaraluaratsigu naamik inoqarani. Taava soraluara imaalluni. Qerititsiviit ila iigaqqagami. Immaqa uani toqqorpoq uffa inuk iluaniissilaa. Meeqqap takorluuisariaasiani. Naamik inoqanngilaq. Tamatta assassuaq takullutigu kasuttoqarami. Taava eqqumiikkami. Taava taamaaleriarluni aamma ernerma skuueqarami arlalinnik, taava nuannarisai. Anilerluta aasakkut imaattoq. Skuuata illua tammaratsigu. Suna tamaat ujarparput, allaat skaaviit imaarlugit, pinnguartarfik, suna tamaavia assallugu, skuuata illua tammaratsigu. Taava oqarfigivara allatut ajornaqaaq, allat atiinnarniakkit. Ukioq ataaseq skuua peqanngilaq. Ila. Taava ukioq ataaseq qaangiutereersoq asaallunga. Asaallungajuna suuffa ataa pillugit. Teqeqqoq. Suuffa soorlu imatut. Akunneraniittut teqeqqumi. Erninnguama skuuata illua tammaasarpoq. Aja. Nuisaannartoq, ukioq ataaseq. Ukioq naallugu asaasarlutalu pereerluta tassaniinnikuunngitsoq puttulluni. Aja. Ka eqqumiitsorujussuulluni. Taava ataatassamajuna healertikkamiuk. Taamaalluni healertippaa. Healerisartoq oqarsimaleriallarami. Aliortugarsi Block B-mi najugaqarpoq. Aja. Una illup piginikuuaa akissaarulluni kommunip tuniniaqqissimagaa akiliutaa matussuserniarlugit. Suli pigerusullugu. Piginerarlugu tassaniittoq tarniat taakunngartartut aliortorujussuartarluta. Ai. Angerlarsernerini takusarlutigit aliortukkat qernertut. Aja. Tuuppin. Qanormi ilissinni sunniuteqarpa, soorlu inuunissinni qanoq sunniuteqarpa? Imaat assoruunnalaarpoq, soorlu assersuutigalugu, anaanaga inuuissiornikoq, imaluunniit angaga inuuissiormat, ataatsimoorrakkatta taakani nereqatigiilluta. Taava innalerama ernera innartilerakku innaleratta saftimi aalleqqaarama, ila milutitsilluni taamanikkut imernartorujussuusarami. Saftimi aalleqqaarlunga ovnpladit qaminnganersut misissoriarlugit qamippara kingulliullunga taqqamaniikkama. Aqaguani makilluta anaanama oqaluga: Panissuaanga, sooruna ikitereriarlutit majuaravit? Tamanna naamik qaminnganersut takoriarlugit innarpunga. Naamasaqaleraminngooq ima igaat suaasat, kalaalimerni suaasat. Qalaarsuataartunga sassimut pisinneqarsimasoq. Uffa uatiakkerakkit majuarama kinguninngua taanna tikkatakkus ila. Ikiterisarluni. Aja. Taavalu igaffimmiittoq matu kiassaateqarfik. Ilaanni maturiataartarluni ullorpassuit ammarsinnaaneq ajorlutigu. Ai. Taava nillataarneroriarmat taqqanna appelsiina ilinikuugakku taqqamunga. Taava naatitat. Smoothiliorneq pileruttoratsigu nukagalu. Matoriataarami matserfigaluunniit ammorsinnaajunnaarluni. Allaat nivinngaaraluaratta nikinnani. Aja. Ammarsinnaanngivillugu. Taava nukaga kamassuataarluni ima: Annersuaq, soormi aamma taqqamunga iligakkit? Ila nillataarnerugami taqqanna. Aja. Taava ullut pingasut qaangiummata nammineq nerisugut unnukkorsiorluta. Nammineq ammaqigami. Sunaaffa taanna matu isaariaa taqqamaniinnikoq. Taava illup nutarternerani matulersimagaa nutaamik illuatungaatigut taanna uagut isaariarput. Taanna suli, tassami taanna pulaartorusartagarsi. Suli uumasoq imaluunniit Tassa suligooq uumasoq. Naluara massakkut suli uumanersoq. Kisianni taamanikkut ukiut 18 missaat qaangiupput taamani. Ja. Taava nuuleratta aqagumut nutsertussaalluta illumut allamut. Erninnguara taamani pingasunik ukioqarpoq. Pingasut. Aa. Taamanikkut erninnguaq pingasunik ukioqarpoq. Nuuleratta allamut unnuaq taanna naggataa illumut tassani sinilluta. Unnuakkut iterpoq tatamilluni. Aappakaarsuarooq, aappakaarsuarooq. Taava eqqissisarlugu, toqqissisarlugu, tuppallersariarlugu sinileqqippugut. Taava ullaakkorsiorluta una eqqaalerakku: Aa, usi unnuaq erninnguara itertoq. Sinnattupilulluni aappakaarsuaq. Anaanagalu ataatassara qanoq oqarnialersoq. Uanga aamma unnuaq imaattoq. Oqimaangerpunga, siullerminngooq naasut pingasut sikkersimagamik, kingullerooq sikkertoq aappakaa niaquinnarsuaq kiisiniarsarisoq. Taava itersimalluni. Taava eqqaamanngilara sorliup taanna sinnattorigaa. Taava aappaa sinnattorluni imaattoq isikkivissua isigalugu pujorsuit kusanartut. Puju assakaalersimagami pingasuullutik. Taamatut assakaaniarluni pingajuat qeqqaniittut aappakaarsuaq kiisiniartutut itersimalluni. Taava uangaana oqartartunga ernera siulliulluni iternerani uanga sinnattunngitsoorlunga taamatut. Ilakka tamarmik illoqatigisakka tamarmik sinnattortitaallutik. Immaqa sinnattortitaasussaagaluarlunga ernerma iteqqaarnerani uanga sinnattunngitsoorlunga. Qanormi taama isumaqarpa taakku pingasut, naasut pingasut, nuissat pingasut taamatut aappakaartallit? Naluara, tassa taanna nalunartua, paasinikuunngilarput. Kisianni aappakaat tamarmik niaquiinnaat ila, kiisiniartut. Kisianni soorlu inuttaanit inuttaanut assigiinnatik sinnattuanik, kisianni pingaarnertut aappakaat niaquinnarsuaq. Uuma ilaannakunnguit aali oqaluttuarigikka. Taakani pisut. Arlaqarnerugaluaq. Assaam angerlarsersimavugut ilaa taanna. Piginnittoq. Sakkortoq. Ja, piginnikkusussimaq ila uanga piga. Ja. Pigisaqarniaqinas aliortuanngoqqinussaa. Aja. Aja. Illumut tassani aamma allanik misigisaqarnikuusi? Ja. Ernera mikisunnguusoq suli nangeqartoq. Paarisartagara, paarisartagani taasartagara. Paarisartakkama aappaa pulaartoq. Taamanikkut paarsilerama. Taava ullukkut piffissaqartoq. Taava paarisartagara atuarfimmiissoraareerluni ilagigaanga. Uanga sinittarfinniilluta nangilersorlugu. Anaanaga iserpallakkami. Anersaartortorujussuaq puussiarpassuarnik nassataqarpalulluni, oqimaappalullutik ilerpalukkaat takanani paarlerni. Nangit taarsereerlugu. Ikikkiartorsinnaaviuk anaanaga oqarfigitigalugu maaniittugut. Haloortoraluarattami tusaannginnami igaffiliarpaluunnarami. Takanungarput ima nangit ikikkiartuutigalugu igaffimmi eqqaavimmut. Taava uanga ernera nangilersorlugu. Peeqqammerakku nangia. Uterami qanoruna oqarnialersoq. Hanni inoqanngilaq takanna. Inoqaavinngilaq. Igaffimmunngooq iseraluarami inoqarani. Taama oqaqqammertorlu anaanaga iserpallakkami. Taava anaanaga oqarfigalugu. Uuma aatsaaginnaq isertutit tusaavatsigit puussiarpassuarnik nassarpaluttutit. Iseramillu nassataqarani. Qanoq eqqumiilluni. Taavalu imaattoq. Ernera soraluaralu kammagiittorujussuugamik ukiumut ataatsimut angajulleq illortaava. Pinnguartarami tappikani qaliani. Inertaqarami una imaakkami sinittarfik ini taava sinittarfik. Taava ammukaraanni anartarfik. Kaangi, paarliit, ila taamatut. Tappikani ilaanni pinnguartillutik soraluannguakkat tatammuttaramik qissallutik, taartorsuaq, taartorsuaq. Taava tappikungarlunga kamallunga sernissaasarama tamaani meerannguanik ersisaarisussaanngimmat inersimasunik ersisaarisinnaammat uagut inersimasuulluta akisinnaagatta taamatut oqaluuttarlugu. Ataasiarnatik taanna taartorsuaq tatamiffiginikuugamikku. Susarneq ima meerannguanik allaat ersititsisarami. Taava ilaanni qitsuuteqarnikuugamiuna ernera Emilimik atilik. Ilaannikkut kamaleruni meqquit tamarmik tikkorlutik kamaffialu ersittoqarani. Tigullugu eqqissisartariaqartarlugu. Nalli. Aali angerlarsimasuutinnguarput ulloq naallugu angerlarsimasaq. Aali. Aali. Massakkut ilersimasunngorput taakku meeqqat. Ja. Ja. Qanoq eqqaasarpaat? Imaluunniit eqqaamavaat? Eqqaamanngilaanngooq. Apernikuugaluarpakka. Kisianni eqqaamanngilaat. Hanne, qujanarujussuaq aasiit nuannersunik ersinartunillu oqaluttuussinnaagatsigut. Qujan. Qujanarlu ilissi isiginnaartusi. Tassa oqaluttuartartut isertut nuannertaraat. Immaqa aamma ilissi isiginnaartusi oqaluttuaqattaallusi aallartereerpusi. Tullianik tusaqqissuugut, takoqqissuugut.